Gen di channel gua akan nunjukin caranya nakut-nakutin penjahat dengan sirene mobil polisi. Ini dia, ini kamu tunjukin yang pertama nih. Scene kedua, oke kita lihat. Sirene juga bisa dipakai buat kemacetan, dan semua sirene ini bisa dipakai lagi di jalan macet pakai ini. Next, yang rasanya berikutnya lagi. Next, next. Next lagi. Sekian dari gua, terima kasih, sampai ketemu lain waktu.